Ladies and gentlemen, good evening and welcome to an evening with Jethro Tull Classics. Jethro Tull are one of the dinosaurs of rock. They sold more than 80 million records. They performed live on all continents, altogether more than 4,000 times. Their band leader, Ian Anderson, often referred to as the one-legged Pied Piper of rock, has composed more than 350 rock tunes and written more than 500 pages of rock lyrics. Jethro Tull would have come to Marburg tonight, but they're unavailable. They're playing in New York. So one man has to do it all. Equipped with the sounds of the backup band, exhibiting the guitar riffs of Martin Lancelot Barré or the drum parts of Don Perry, Juergen Handke will take over live, believe it or not, Ian Anderson's role, and entertain you with the greatest Jethro Tull classics of all times. Welcome to the show.
Dankeschön. Das war natürlich Living in the Past und alle werden es erkannt haben, es war ein 5/4-Takt. Wir kehren also so ein bisschen in die Vergangenheit zurück mit den Songs, die ich heute spiele. Einer wurde über Facebook, ich hatte ja mein Programm da so ein bisschen zur Abstimmung gestellt, auch gewünscht. Es ist ein Song, als für uns die Welt noch etwas anders aussah. Früher hat der Gürtel hier ein bisschen besser gepasst. Es war auch nicht schon am frühen Nachmittag bei den Geburtstagsfeten Schluss. Und mehr als 3 Pilz gingen auch in die Figur. Aber ich sage eins, we are not too old to rock and roll and too young to die. The old rocker wore his hair too long. Had his trouser cuffs too tight, unfastened to the end, and he drank his ale too light. Death had spelled buckles yesterday's dream. The drums spoke up, profit off his gloom. The ring in his double sun sea, and his post-war baby gloom. He was too old to rock and roll, and he was too young to die. Now he was too old to rock and roll, and he was too young to die. He once had a Harley Davidson and a Triumph Bonneville. He counted his friends in burned out sparklers, and he prays he always will. He's the last of the blue blood, grease boys, and all his mates are doing fine. Married with 3 kids up by the ring road. He showed us so straight down the line, and some of his friends own little small boats and meet at the tennis club for things on a Sunday, work on Monday. They throw away their blue suede shoes. They were too old to rock and roll, and they were too young to die. Now they were too old to rock and roll, and they were too young to die. So the old rocker got out his bike to make a tongue before he leaves. Up on the A1 by Scotch Corner, just like it used to be. And as he flies, tears in his eyes, his women pick up the final thing. And he did such run road going around 120 with no room left to break. He was too
sind die kleinen Typen der Technik. Was ihr hier von dem Laptop hört, das habe ich über Jahre am Computer so nachgebildet. Das ist also synthetische Musik. Hat sehr lange gedauert. Steht auch in dem kleinen Handout. Man verteilt immer Handouts. In der klassischen Lehre, in der typischen alten klassischen Lehre gab es immer Handouts. Deswegen habe ich mal eins mitgebracht. Denn I'm teaching. Nein. Wir begeben uns jetzt zurück in die Zeit, als die Welt des Rock noch in Ordnung war. Jimi Hendrix war noch am Leben. Eric Clapton spielte noch bei Cream. Und Jethro Tull galt als Bluesband. Und wenn eine Bluesband auf die Bühne tritt, dann braucht man dieses Instrument. So klingt. Das ist eine Blues-Harp. Und die spiele ich jetzt zu dem Song It was a new day yesterday. Und dann kommen noch zwei weitere dazu. Und einen könnte man sagen, and my God, it was an old day now. Die Bühne vibriert und dadurch my first and last time with you, and we had some fun. We're walking through the woods now. Yes, and I kissed you once. Oh, I had to leave you soon, but I wonder how. It was a new day yesterday, and it's an all day now. Spend a long time looking for a game to play. My life should be so bad now. Yes, and it turned out this way. Oh, I had to leave today, but I wonder how. It was a new day yesterday, and it's an all day now. Locked him in his golden cage, made him bend to your religion, him resurrected from the grave, He is the God of nothing, if that's all that you can see. You are the God of everything. He's inside.
new day yesterday, and my God, it was an old day now. It was a new day yesterday, and it was an old day now. It might was a new day yesterday, and my God, it must have been an old day now. Hey! Dankeschön. Dankeschön. Früher war ich weniger außer Atem bei dem Stück. Hey. Aber
clad feather feet pounding the dust on October's day towards evening. September Spain standing proud to the cloud. Salt on the beaches, teasing. Lost all the line at the monastery's top, turning the deep salt under. Till at the fenlock chasing the bones, flies at the nostrils, thunder. Bring me a wheel of broken wood, a rain of polished leather, a heavy horse and a tumbling sky, brewing heavy weather. Vielen Dank, also ich glaube auch nicht, dass ich das normal mache, es war viel Arbeit letzte Woche das zu üben und rein konditionell ist das schon eine Sache, also Jochen, nicht nochmal. Okay, wir kommen zu den letzten beiden Stücken und sagen, das waren die in Facebook auch auf Platz 1 und 2 gewählt wurde, wer hätte es sich auch anders denken können. Das erste Stück ist das Stück von diesem alten, abgewrackten Typen, der mit gierigen Augen den jungen Mädchen nachstiert, der kaum noch Luft kriegt, so schlecht geht's ihm. Und deswegen haben sie ihm auch den komischen Namen gegeben, Aqualung. Und ich habe mir erlaubt, einen klassischen Auftakt dazu zu machen. Mal sehen, ob es diesmal auf einmal durchgeht. Wollen wir mal schauen. Vielleicht hört das ja auch zweimal. Ich glaube, beim nächsten Mal, dann lassen wir es mal laufen, bis es aufhört und dann fangen wir richtig an.
lonely, taking time the only way he knows. Leg hurting back as he bends to pick a dog out. He goes out to the bar and warms his feet. Feeling alone, the army's up the road. Salvation and a mug and a cup of tea. Aqualung, my friend, don't you start away uneasy. You pour out some, you see, it's only the me. It's only. You still remember December's foggy freeze, when that clings onto your skin for screaming agony.
Langsam bin ich auch durch, insofern kommen wir jetzt zum letzten Stück des heutigen Abends. Das Stück, das bis, ich würde sagen, zur Jahrtausendwende auf keiner studentischen Fete gefehlt hat. Danach vielleicht ist es langsam eingeschlafen, denn die Jungs von Jethro Tull gehen halt mächtig auf die 70 zu. Und da ist die Musik auch nicht mehr so ganz jugendfreundlich. Also, es ist das Stück vom immerwährenden Fortgang, es geht immer weiter. There's no way to stop the train, no way to slow it down. Locomotive Breath. Und ich habe wieder einen klassischen Auftakt gemacht. Wahrscheinlich hören wir es wieder zweimal, denke ich. Irgendwie kriegt ihr die Stücke immer zweimal am Anfang. Ich aber auch. The old tiny loser headlong to his death. He feels the piston scraping, steam breaking off his brow. Oh, Charlie stole the handle, and the train won't stop going nowhere to slow down. See the children jumping off at the stations one by one. His woman and his best friend in bed and having fun. He's crawling down the corridor on his hands and knees. Oh, Charlie stole the handle, and the train won't stop going nowhere to slow down. Hey!
in the silence howling, captures angels as they fall, and the all-time winner has got him by the balls. He picks up Gideon's Bible, open on page 1. Thank God he stole the handle, and the train, it won't stop going, no way to slow down. Vielen Dank, ich danke euch.
Dankeschön, das war's. Jethro Tull Musik. Vielen Dank. Tschüss, mach's gut. Schönen Abend noch. Ein herzliches Dankeschön und nochmal einen Riesenapplaus für Juergen Handke. Herzlichen Dank.